Bona tete na bona ye nde dindolo na msango ba be dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonba wenge dimalalanga o kalata Samuel Nyaboso bepasi be londe dom miemba botia dom na minei na tena dom na mutoba. Nde na di malangamo esele biso di longe umba ngeng na nginya njika esimo nomba ibwiya na mwabana mtoba omienge mabo na Kristo. Umba ngeng na nginya njika esimo ye wenge na angelie omoi nyola motabo benu poi na loba sango akasi mokamuna angel yese imatoise na bwamu nyenge bula mosesa umbangeng na nginya njika esimo ye wenge na angel ye omoi. Samuel Nyaboso bepasi belonde dom miemba dom na minei na tena dom na mtoba uteneti la bena na sangwa onusadi uwele bana mbole dauna oweni lota noi na mo ala bena opolise miodima esel ndedisi soimo na biso jala omowa Samuel na sangwa Saul nusadi akwalana son bisemba nje Samuel akwala no binyo na Saul alabe sango nusadi na abise biso na miodima esel mimasobe nde asilangwe dimo nje Samuel akwalino onyola jania la king. Amen. Bandolo o Kristo Yesu. Din jala be la Saul. Lende eyemblan e ndene. Onyola ibe dao. Yamo muta loba. Nde nye owe o kusanemo tete lambola tobo tobo. Sango nusadi ende sango. Nde mambo mese masidodi langwa miango. Besoka beben pe ndeki. Besoka beben pe mamene. Diokito kisane ponda iwo Yosep. Na alangweli bona sango na bona yango ndotao. Nite tenge na langwe baboni ndot yene be na badokwe mongeya na ale olondise nje na tete akaka nomo. Nde mambo mo meme na moto asanga meno ochamane otonjikanya yadi mene nde langa meno pe bia na libotiti te obuisemo dende obuisemo ngedi ponyola ngedi yese di bene pe epolo otimbane mo mbusa na yene soka akusino ke na mbole dao ndenye na onyolao Samuel ata kwalisane mo na abole na mbole di atombe boso etamo di bie na din esele na diliele nyolo dinge ebanja lambo ditande didia odiala luba puselela mo pe divusa o tutise bebenben ye ne bembasane di mwa otete ndeke ponda esi poi ndeke ngudi ni donga men esi bedi opoye mo na atemene nge yese ye na yene wele be mo kakekise muna tete muna yeye olongelongo Wa pɛ obiya njé na o makwala nɔ́. Nde tóbótóbó ɓesoka ɓá lóɓa ɓɔɔ́ na wǎ osáa ɓánɛ́ mɔ́. Tɔ́ mbásadi mwá péya ŋgɔndé ná tɛɛ póndá e épɔ eɓánjá mwɛ̌n mwá wúɓa múna wúɓa e tɛ́ ó lêlɛ nyólo ótéte na áō tɔ moto a sí bí. Ŋgá ńtɔ ó dibum lá múto wɛná wɛ́nɛ́nɛ́ nílênɔ̄ ó kola moto á kwálá náŋga ɗémɛ. Nde mwɛ̌n mwá wúɓa o íbí dí bí enɛŋgɛ ɓesoka ɓá lóɓa na bisɔ́. Ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Na maɓolá wá masó matetɛ́ ónyólá yéne eyala á maléá. Léyɛ bisɔ́ ó nɛŋgɛ. Kapɔ́ ka njé mutu á ŋgɔ́ e tɔndá ɓebé á lɔ́ŋginɔ́ dibíe njá dí makwálisanɛ́ nɔ́. Eselɛ́nɛ́ ná man maléá mikúsa na ɓána ɓá nyué ɓá nɔŋgɛ mɔ́ mwenya. Mambóa másu mabíe ɓɛ́nɛ́ ɓesoka ɓéná ɓé ndé ónyólá ábū ɓaámɔ́mɛ́nɛ́. Sɛ́ tɔ onyólá tɛ́ŋgɛnɛ ɓá páí pɛ́ nde onyólá jósɛ lí ɓɛ́ édábū mwembá mɔ́ŋgɔ mú bí enɛŋgɛ ɓesoka ɓéná ɓé ɓáō. Nde o loŋgɛlɛ abúnyá tɛ́ pɛ́ ó léyɛ bisɔ́ ɗaŋgwa ó dibíɛ́ dí tɛ́ŋgɛ́n na dí bíe ó jemba njé é yá ntelele njé é yá ndíti na njé é esoka ó Kristo Yesu nya bundea. Amen. Yehova mɔ́mɛ́nɛ́ apáínsɛ lɔndɔ lányu ɓwa ɓá ɓombunyá ó dina lá Yesu Kristo. Amen.